Haino hai Deosara ADC village ni lukurok jaijo tei chwngpherangni kaham sepsap kwrwini bagwi jwngjalo kwlaimani koksilsamung kasaka. Borokni jwngjalno dakti dakti sokomor rwjaknani bagwi sanlaimung tisalaikha amchaini lukurok. Haste haphang salbrumno chirikhogwi tongo Sabka Bikas, Sabka Saath, phiyaba tabuk sok jora Tiprasa amchaio bikas busuk jora tei wngkha abo mangpilini bisingtwi nugwi manai. Tabuk Tiprasarokni talbidal amchaio kaham lama nungjaknai twi kaham tei chwngpherangni kaham sepsap kwrwikho. Abo haino koktwma kasui phaikha Deochora ADC village amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha lai thangnai 1984 bisi jorani simi tabuk sok jorao Deochora amchaini lukurokni kwpalni birman kakyakho. Abo mangpilini bisingo swrai swraino nugwi mankha. Haste haphang swlaijagwi kwtal haphang naikolnani phaiwi sokphaikha, phiyaba tabuk sok jora o amchaini lukurokni kwpal birman kagwi manyakho. Tamoni hwnmale bisi kwdwkma sal laiwi thangkha tabuk sok jora Deochora amchaio thanglaisu khlainani bagwi jaijo swnamwi rwjakyakho hwnwi a amchaini lukurok wani jaijo swnamwi thanglaisu khlai tongmani nukjago. Abo bai amchaini lukurokni bisingo nukjago talbidal jwngjal. Abo simiya chwngpherangni bo haino hai kaham sepsap kwrwi hwnwi koksilsamung kasui phaikha. Abono twiwi amchaini MLA tei minister rokni phaising kasaka talbidal swngmung. Tamoni hwnmale a amchaio MLA bo tongo, phiyaba amchaini lukurokni talbidal jwngjal mokolo kwlailiya de eba nugwi de nukya suk wngwi tongkha, abono twiwi achaijak talbidal swngmung. Phaidi tabuk khwnalai nailiyano amchaini lukurokni jwngjal tei birmanni kokno. Aswk tei mungsa lama kwrwi wngwi a amchaini lukurok koktwma thumnairokni bwskango phaiwi nukjaknani nangkha. Chini yakhrai bo lama, chini lama kwrwi, yakhrai chwng wa bai snam snam ye chwng hingye tongo. আমার যে কলোনি, এই 84 সন থেকে আমার এখানে কলোনি আছে, বসবাস করে। আমার কোনো, আমার রাস্তা বড়, এই দেওরাছড়া এখানে ব্রিজ এটা নাই। এটা হাঁটা যায় না, কোনো জন এখানে হাঁটিয়া পড়িয়া মরে যায়, কোনো জন হাত ভাঙাও হয়, কোনো আমার কোনো সময় চাউল বস্তা, চাউল, যে কোনো কামো ফিরবার সময় আমার বোঝা লইয়া আয়, এগুলা পড়িয়া এখানে যায়। আমার এটা লাগে আমার সরকার দিকে আমার দাবি আমার করে, এটা লাগে আমার সরকার বাধ্য থেকে আমার দাবি আমি চাই। আমার যে কলোনি এই 84 সনে আমার বসবাস করে, এত দীর্ঘদিন আমার কষ্ট করে, ছড়া থেকে আমার জল খাই, জল পর্যন্ত নাই, রাস্তা নাই, সরকারে কোনো আমার ব্যবস্থা করে দেয় না। এটা লেগে আমার দাবি আমি করে আজকে এই আমার ব্রিজ লেগে আমার দাবি, আমার খাইবার জল, পানি জল নাই, রাস্তা নাই, আমি দাবি করে। এটা আমার সকল আমার বক্তব্য তখন হইছে। মানুষ অসুস্থ হইলে কেমনে নেও? আমার অসুখ হইলে কেমনে আমার অসুখ বইয়া কেমনে অন পড়ে যায়, এটা লেগে আমার দাবি করে। এখানে আমার কোনোজন পেটর বাচ্চা আছে, এগুলা কেমনে আমার খরচ করিয়া খাইবো? তোমরা জানাইছো নি ডিএম রে? ডিএম রে আমি একবার জানাইছে, জানিয়ে যে আজ পর্যন্ত আমার কোনো অ্যাকশন খবর দেয় না, খবরও করে না, কোনো কাজ নাই। আর আমার এখানে স্কুলের ছাত্র, ছাত্র স্কুলে এদিকে হাঁটিয়া যায়, পড়িয়া যায়, এই পর্যন্ত আমার কেমনে আমার বাঁচাইতাম, আমার নিজেরও জানে, কিন্তু সরকারে না করলে আমার কেমনে আমার পারবো? তোমরা কি কি করিয়া খাও, কি রুজি করো? আমার রুজি, দিন মজুরি রুজি করিয়া খাই, জুম কাজ খেত করিয়া খাই। আর যে বড় টিলা আমার যাইয়া যাইয়া বোঝা লইয়া আইলে এখানে পড়ে যায়। জুম চাষ করে খাইতে হয়। জুম চাষ করে আমার ঘর দিন রাত 24 ঘন্টা এখানে আমার হাঁটা, আমার রাস্তা। Abono karwibo koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, laithani kisasuk sal swkang Deochora kami amchaio hor jwlai bachamani, phiyaba fire service ni adongrokno koktwma rohorjak phano lama kaham kwrwini bagwi fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sogwi manliya. Abono karwibo aswlo teibo dalbidal amchaio jwngjal wngmani kokno sawi khwnarokha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.